Ku mi ta promé bia den historia ku bo wak e generashon nobo di polítikonan ku a drenta último elekshon. Bo wak kada un di e polítikonan ku tin mas ku 1000 voto ta pafó di e dos partido tradishonalnan òf e dos partido bieunan. Ni AVP ni MEP tin un polítiko di e generashon nobo ku mas ku 1000 voto riba nan lista mas. Dus esei ta un kambio basta históriko. M'a sigui señor Eman su entrevista ayer i mi no ke pensa ku mi tin algu personal kontra dje, pasobra esei no ta bèrdat. AVP ta sinta patras di mi den Staten. Señor Eman ta un masha nice hende. Si nos wak den e trayekto di Status Aparte, mi ta kere despues di señor Betico Croes den felis memoria, señor Eman por karga e título di mihó kampañadó. Ta e señor Eman, Mike Eman i Betico ta e úniko dos lidernan polítiko ku a alkansá 13 asiento i e úniko polítiko na Aruba ku a surpasá nan ta ta Juancho Yroskin di PPA ku a yega 15 asiento den Eilandsraad. Pero ora m'a skucha señor Eman presentá su vershon di historia, espesialmente riba e tópiko aki di e raft, m'a pensa ta importante pa bin i duna ful e historia. Pasobra loke nos a tende ayera ta ta un historia selectivo di e trayecto financiero di pais Aruba. El a purba tira e partidonan fly by night bou di bus. I mi ta comprende, mi ta kere e ta usa e termino fly by night pa sugeri cu nan ta impermanente, cu nan ta bay bin. E realidad ta cu si nos wak eleccion 2021, MEP a saca 20,000 voto, e fly by nightsnan a saca 19,000 voto entre nan y AVP a saca 18,000 voto. Dus ya caba nos ta den un situacion cu loke señor Eman ta referi na e fly by nights nan tin mas voto cu AVP. Pero bolbiendo bek na e topico di e raft mes, e señor Eman a papia di e laft. E realidad ta cu e laft a bin despues di 2014 pasobra Hulanda a pone un KB ariba e gobierno e tempo ey. Minister di Finanzas mester baha ora un KB wordo implementa. E ex minister di Finanzas, señor Juan David Yrausquin, a tuma su retiro, e KB a bin y nan a pasa e landsverordening di e laft. E loke señor Eman no a konta ta ku na 2009, 2010 ora nan tabata preparando e RFT pa Kòrsou ku Sint Maarten, Hulanda a ofresé pa paga debe di Aruba tambe. E tempu ei na 2009 e debe di Aruba tabata 2.2 miyon, na 2010 e tabata 2.4 biyon, sorry. I Aruba a tuma e desishon, dus gabinete Mike Eman a disidí ku nan no ta aseptá e kwijtschelding ku Hulanda a ofresé, pasobra nan ke mantené kontrol absoluto riba nos finansas públiko. Nos por debatí si esei ta un bon keuze òf nò. Di mi punto di bista e tabata un eror katastrófiko, pasobra bo ta haña un oportunidat pa limpia bo debenan kompletamente si bo drenta den e RFT. Ya ta nos ki hopi aña despues, nan awor aki nos ta den un situashon ku e RFT ta mas e atractivo definitivamente cu keda pafó y paga un straf rente, pero tambe el a papia un tiki di referi na e coalicionnan como desastroso. Esey mi ta refuta, dus si nos wak e maneho financiero di nos pais, bon, pa cuminsa di e 36 añanan di Status Aparte, mayoria di e 36 aña tawata den coalicion, e 20 aña di coalicion y 16 aña di un partido so gobernando. Y si nos wak e trayecto financiero, e desaster financiero nan tur a ocuri ora ta un solo partido ta goberna. Pero bolbiendo bek na e raft, awor aki Aruba su debenan ta rond di 5.6, 5.7 biyon, mas o menos 2 miyon ta financia riba mercado local, ultimamente ta 6%, 6.5%, e resto ta financia riba mercado internacional na un averahe di 5.3%. E aña aki por ehempel 413 miyon mester bay wordo refinancia, dus debenan cu ta madura y mester roll over, y gobierno ta bay refinancia tur riba mercado local na entre 6 cu 6.5%.